Cia respond ɛ gɔaa kɛ ta̱a̱ cia respond kɛ jɛ. Kä nyimanɛ ni Nyandɔw kɛ collect money lätdɛ. Cikɛ fundraising ɛ danɛ cɛ cɔl te ni kun yɛn gaat Nuäärɛ. Kɛ nhiam ca yio̱w ti 350 ca kɛ receive, ca kam gari ti kɔn ti ca bo̱o̱r yɛy ti ca naŋ laŋ kɛn la gar da̱ŋ ŋuan. Ca yio̱w tɔ ca kɛ receive kɛn. It's a good condition. Ca kɛ nyin kɛn ca kɛ jɛ. Ca kɛ nyuɔr kɛl kɛ, ca kɛ nyuɔr kɛn, ca kɛ nyuɔr kɛ kɛ. Ɛman kɔ kɛ sabuni thin, kɔ kɛ bieni kɔn lakɛ thin, kä jɛn ɛ ji̱ kɛ mi̱ethdiɛn thin. Ci mani mɛ ca kɛ no̱o̱ŋ, ca kɛ no̱o̱ŋ, ca kɛ no̱o̱ŋ kä Akobo. Mani min ci ma rɔm ci yɛt cɛ bä thil kɛ jɛn wä kin mi cär kɛ jɛn wä kit ɛmɔ. Ni wanɔ, mi ci ko̱r mi cɛ wä yieth kä Pajut. Ci wä tekɛ yɛn ti ca nöŋ kä Walgak. In the same wanɔ mɔ ca yio̱w ti ko̱r ca kɛ nyɔk mi jakä kɛ. Dɔ̱ŋ tɛ cieŋ mi yɛn ni mi ca poth Nyandɔw kɛ wä tɛth lɔcdɛ. But cɛ kɛ wä kam ram mi individual, cɛ kɛ wä kam gar mi ca lɛ poth kun. Kɛnɛ luɔt ŋa̱c yɛ gɔaa wee Nyandɔw kuɛ mobilize ni yio̱w tɔ kämɛ kɛnɛ idial ca wä kam gar mi yɔl both kɔn bä gatdan bä. Ca yio̱w tɔ ca kɛ kam jɛ cikɛ nyuur kɛ jɛ. Mani ta̱a̱ nan dɔŋ ci ta̱a̱ puɔ̱nydɛ ŋuɔt kɛ kɛɛl kɛ jɛ ca yio̱w tɔ ca kɛ kam jɛ. Ni wan ca yio̱w ti ku da̱ŋ rɛw dɔla ca kɛ nyɔk mi ŋun kɛ. Rɛy yio̱w ti ku da̱ŋ rɛw dɔla tɔ ca kam gat nan dɔŋ nɛn kɔn kä Akobo mi ruac. Ciɛ ca ciötdɛ ca bär. Ciɛ ca bär. Ca yio̱w tɔ ca kɛ nyɔk mi kam kɛ jɛ gat mi cär kɛ jɛn gat mɔ. Mi dɔŋ ti wat kɛ jɛ bi nyɔk kɛ thiec bi dɔŋ bɛ luɔc ji̱ bä bä ca yio̱w tɔ ca kɛ jɛ. Ni gɔaa. Ni wanɔ ca yio̱w ti $500. Rɛy fundraising mi ca lat ca kɛ nyɔk mi jakä kɛ, ca kɛ jakä kɛ rɔn la wä diɛ kɛ wä go̱r bel. Ca bä lar wä ca kam kuäär riŋa, but mi ji̱ ram mi la ran kumɛ dɔŋ biɛ ŋa̱c yɛ gɔaa kɛn yio̱w tɔ ca kɛ receive kɔn na jɛ, wa bakɛ kɔbel kä köpɛ kä bakɛ naŋ rɛy lɔk kɛ bi dee ni bi kulɛ wä nyuur kɛ kɛ. Ŋuɔ̱t gan man kɔn kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ kɛn dɔ̱ŋ ca rɔ promise mi wä wä jɔk yɛ gɔaa wä ben. Still ba appreciation mi cär kɛ jɛn ɛmɛ ba lat kɛ wä min ca lat dɛ Nyandɔw. Min ca lat dɛ Nyandɔw. Nyandɔw, I appreciate you kɛ ta̱a̱ inan in la cɔl kɛ kä page wanɛ mɔ kɛ wä bi raan ŋa̱c yɛ gɔaa wä yio̱k ti ti ci wä ni. Rɛw rum nɔ diɛn dɔ̱ŋ diɛ wä ɛn wur ɛ danɛ kul ji̱ gɔ̱a̱r Walgak Nyandɔw cɛ yio̱w tɔ cɛ kɛ wä youth kɛ duɔ̱ɔ̱p inan cɛ youth kɛ kɛ. Ok, tɛ kɛl mi ci dɔ ruec cäŋ ɛ danɛ ɛ jɛy ɛ youth ka yɛn kä Walgak cɛ yio̱w ti ku da̱ŋ rɛw nyɔk ti ca nyɔk jɛn ca kɛ nyɔk jɛ kä ram la kuäär youth kä Walgak. Gar mi cɛ lɛ nhial la mut kɛ wä bi a yɛn ti kɔn tin naŋ kä Walgak thilɛ kɛ kuän mi ba cam da̱rä amäni cɔpdiɛn kä Akobo. Kɛn kam mɔ ba yio̱w ti ku da̱ŋ rɛw tɔ bikɛ wä nyuur kɛ kɛ. Ca yio̱w ti cär kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ ca kɛ nyɔk mi jak kɛ kɛ. Ji̱ ram mi liŋ jɔw dɛ mɔ bikɛ sam a bi yio̱w ti cär kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ bi ŋa̱c kɛ wä yio̱w ku ci kɛ wä nikä. Ciɛ kɛn yio̱w kä ca kɛ ŋun ni Nyandɔw ca kɛ kam ni ti limɛ. Ciɛ wal ciɛ wä riak wä Nyandɔw bi cu ŋa̱c yɛ gɔaa wä yio̱w tɔ. Cup kä kä kɔ kä jɛn ɛ kɛ gua̱diɛn ɛ thiɛ Nyandɔw mi ci yɛtdɛ mi ci ɛ la̱thiɛn. Ɣän ni wä tɛth lɔaacdɛ kä yɛ bi Kuoth tetdun dhi̱t kɛ ta̱a̱ ɛnan ɛn go̱r yɛn ɛ gɔaa wä bia gaat kɔn bia kɛ support. But lɔc ran ji̱ jiɛk kä wee mi nan cɛ dhɔr cɛ da̱k kɛ ta̱a̱ ɛnan dɔ̱ŋ ci da̱k kɛ yɛ. Mi cäŋ ca i̱ moc kɛ jɔw mi jiäkni yɛn alɔŋ ram mi bum lɔcdu. Tɛ ka̱ŋ la ka̱ŋ ɛ thilɛ riɛk mi thil kuël kɛn diaal ti cärä kɛn rɔ tɛ kɛ kuël. Cu guic ni wä min ca ŋu lelä i̱ yio̱k kä ku tey. But ŋotdɛ continue ɛn ko̱r jɛ mɔnɛ tämɛ budɛ ko̱r ciaŋ. Ɛn ko̱r mi ci tey cikɛ cuath kä cik ŋu lel. Ba ku guic ni ti kɔn ɛ kɛn ɛ ci kɔn gaan wärɛ. But mi ci ji̱ ram mi ci contribute kä cɛ yieth kä dɔŋ ti kui̱ kumɛ. Malec, thilɛ mäthkälɛ, ni ɣöö min ci tuɔɔk cɛ lɛ la kumɛ. Cɛ kua ja̱a̱ŋ bi kua gui̱i̱ni kä video kä te diaal cɛ rɛ gɛn tɔrɔ. Ɛ ni wä tɛth lɔaacdɛ kä yɛ one by one bi Kuoth kä cuɔl yɛ kɛl kɛɛli. Mani Nyandɔw duŋ jɛn ta̱a̱ la thuɔl kɛ kä bä ɛ nyɛn kun yɛn ji̱ Mɛrkɛm dee yɛn ŋa̱c yɛ gɔaa wä guam gɔaa. Ciɛ walɛ use yɛn kɛ käm yɛn kɛ gaat muɔɔr kun kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa. Ɛn mɛ ben kä live video go̱r nɔ bia tuath mɛ bia naŋ kä Nyandɔw ciɛ bia ŋäth ɛ gɔaa wä yio̱w tɔ cikɛ cop. Nɛy ti la yɛn ti kɔn bä ba ŋa̱c yɛ kɛn ɛ gɔaa kä ɣöö ni ka tekɛ gan man kɛn ti luäk kä wi̱ni mi. Kä diɛw jɛ ca kä jɛ ni kɛ gua̱diɛn gua̱thni kɛn diaal. Mani mi wä rɔ nyɔk ben bä. Still bä ba thop guamɛ ɛn ca lɔt ruac muɔ̱ɔ̱n bi ruacdä bä thɔɔn nɔnɔ. Ɛn gat kɛl kä yɛ ta kä ta rol bunyni ɛ wanɛ kä Amharic regions. Kä Debre Tabor University. But ca nhɔk wee gɔaa wee bä rɔ bi lan tiɛɛr ni ba warɛga kä mɔ ba gɔr. Mi tɛkɛ ni di dɔ̱ŋ dee gɔr yɛ dɔ̱ŋ dee gɔr commissioner yɛ dɔ̱ŋ dee gɔr ni kɔkiɛn ci rɛydä. Cɛ gɔr ɛ gɔaa kä wee ba warɛga kä mɔ ba submit. Ciɛ bä gaan mari thiey kä warɛga ni kɔn te te ni kiɛn ba kä mat ba kam nɛy di kɔn dɔ̱ŋ. Ba kɛ wä luäk kɛ kɛ gua̱thni ti kɔn dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. Ɛn ni cia latdun lat jiöni yɛ shukran mi cäŋ ci ma rom cɛ kɔn la̱ny piny. Ɛ lɔcdan ɛ kɔc bi ŋot bä bi support. A jäl kä nɛy ti kɔn ŋot waŋniɛn tekä. Ɛn ni jɛn dee lar yɛ bi Kuoth yɛ cul kä kɛl kɛl ci lɔc tɛth.